Bretland gengur ekki úr Evrópusambandinu á fimmtudag. Þetta var endanlega ljóst í dag þegar Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, samþykkti tillögu ESB allt að 3 mánaða frestun. Samherji krefst rúmlega 300 milljóna í bætur frá Seðlabankanum vegna húsleitar bankans. Lektor í lögum segir sjaldgæft að ráðherra vísi málum áfram til lögreglu eins og forsætisráðherra hefur gert í þessu máli. Stuðningur við ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur mælist rúmlega 50% samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Kjörtímabilið nú hálfnað. Framkvæmdastjóri Starfsgreinasambandsins segir að kjaradeilan við sveitarfélögin sé komin í alvarlegan hnút. Sveitarfélögin vísuðu deilunni aftur til ríkissáttasemjara í dag. Skógareldarnir í Kaliforníu hafa nú náð til Los Angeles. Ekkert lát á eldum norðan San Francisco og hafa hátt í 200.000 manns þurft að flýja heimili sín. Gott kvöld. Endanlega var staðfest í dag að Bretland fer ekki úr Evrópusambandinu á fimmtudaginn eins og áætlað var. Forsætisráðherra Bretlands samþykkti í dag tillögu Evrópusambandsins að fresta útgöngunni allt að 3 mánuði í viðbót. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, byrjaði daginn á að minna fólk á að kaupa árlegt minningamerki fallna breska hermenn. Sá dagur 11. nóvember. Johnson ætlaði að vera farin með Bretland úr Evrópusambandinu þá, en fyrir morguninn var orðið ljóst að það gerðist ekki. Þá samþykkti Evrópusambandið að Bretland fengi sveigjanlegan frest til útgöngu, þó ekki lengur en til 31. janúar. It was a very short and efficient and constructive meeting and I am happy that decision has been taken. Johnson samþykkti svo frestunina í bréfi til leiðtogaráðs Evrópusambandsins, en hann hafði áður sagst frekar viljað liggja dauður í skurði en fresta útgöngunni. Hann ítrekkaði hins vegar að ekki væri hægt að fresta henni frekar. Svo var tillagan kosningar rædd í þinginu. But across the country there is a widespread view that this parliament has run its course. And that is because I simply do not believe that this house is capable of delivering on the priorities of the people, whether that means Brexit or anything else. Umræður tillögu kosningar, sem myndu þá fara fram 12. desember, stóðu enn í breska þinginu, nú rétt fyrir fréttir. Og tillaga Boris Johnson kosningar 12. desember fekk ekki tilskilin meiri hluta á breska þinginu, 299 samþykktu, 70 voru á móti, en 2/3 þurfa að samþykkja kosningarnar og þetta eru glæn í tíðindi. En Kristján Gæi Börsis, alþjóða stjórnmálafræðingur, velkomin hingað til okkar. Þetta hefur verið viðburðaríkur dagur. Í hvaða stöðu setur þetta útgönguna? Já, þetta setur þá stöðu að væntanlega verður ekki hægt að ganga út núna og forsætisráðherrann, hann ætlaði á þessum tímapunkti, vildi hann frekar vera, eins og Hallgrímur sagði, dauður út í skurði heldur en að óska eftir framlengingu. Nú framlengingin veitt. Þannig að nú sýnist mér við vera stefni kosningar og kvöldið í kvöld og morgundagurinn leiði ljós hvenær nákvæmlega þær kosningar munu fara fram eða hvort það verið meiri hluti fyrir því. En 2 stjórnarandstöðuflokkar, skoski þjóðaflokkurinn og frjálslyndi íhaldsflokkurinn, þeir vildu flýta kosningum 3 daga. Hvaða máli hefði það skipt? Það munar því að þessi dagsetning sem að Johnson er að leitast eftir, hún hefði hugsanlega geta veitt honum svigrúm til þess að reyna að koma samningnum í gegnum þingið áður en að boða þeir til kosninga. Það þarf 25 virka daga frá því boða þeir til kosninga þangað til að þær fara fram og hann hefði þurft fram í miðvikudagi næstu viku til þess. Frjálslyndir demokrátar og skoski þjóðaflokkurinn þeir eru að bjóða upp á kosningar 9. desember. Bæði vegna þess að þá verður ekki tími, þá þarf væntanlega að slíta þingi núna fyrir helgi. En svo líka hafa frjálsir demokrátar þá hugmynd að stúdentar muni frekar kjósa það 9. desember heldur en 12. vegna þess að þeir eiga að fara í leyfi 13. og það kjósendahópur sem að þeir muni sækja mjög hart á. En hvað gerist næst? Það sem gerist næst er að í kvöld mun væntanlega ríkisstjórnin boða það að það verði sett ný tillaga fyrir þingið. Þessi tillaga sem var felld núna eða náði ekki stuðningi núna áðan, hún hefði þurft 2/3. Og það er vegna þess hvernig kjördæmalögin, kosningalögin eru í Bretlandi. Núna verður einföld tillaga sem mun víkja frá þessu 5 ára kjörtímabili
með því að boða til kosninga með fimmvikna fyrirvara. Það verður sett fyrir þingi væntanlega á morgun og þá kemur ljós hvort að íhaldsflokkur næst stuðningi þessara tveggja stjórnarandstöðuflokka til þess að boða til kosninga 9. desember. Kæra þakki fyrir komuna, Kristján. Samherji hefur stemt Seðlabankanum og krefst 300 milljóna króna í bætur vegna húsleitar bankans hjá fyrirtækinu. Forsætisráðherra hefur vísað máli meintan upplýsingaleka til lögreglu. Lektor í lögum segir það óvenjulega leið. Forsætisráðherra sendir lögreglustjórnum á höfuðborgarsvæðinu erindi til upplýsingar eftir atvikum meðferðar varðandi meinta upplýsingagjöf starfsmanna Seðlabanka Íslands til RÚV í aðdraganda húsleitar hjá útgerðarfélaginu Samherja í mars 2012. Forsætisráðherra sagði í hádegisfréttum að sérfræðingar í forsætisráðuneytinu hafi talið eðlilegt að upplýsa lögreglu meintan leka, enda gæti ráðuneytið ekki lagt sjálfstætt mat á eða gert sjálfstæða rannsókn á málinu. Forsætisráðherra sagði að með þessu væri ekki verið að leggja til dóm í málinu, enda ráðuneytið ekki til þess bært. Ég það að ráðherrann fari þessa leið þýðir í rauninni hvorki að þarna hafi eitthvað refsivert átt sér stað, né að hún telji svo vera. Ég held hins vegar að svona í ljósi atvika hafa hún talið nauðsynlegt að upplýsa málið og vill greinlega að það sem að mögulega kann að vera eitthvað, annars þó ég þekki þá þessu stigi, að það sé rannsakað þar sem að sú rannsókn á heima hjá lögreglunni en ekki hjá ráðuneytinu. Er þetta óvenjuleg leið? Já, þetta kemur ekki upp, þetta er ekki daglegt brauð að hérna ráðherra vísi svona máli áfram en ég held annars þá þurfum við ekkert að draga neinar víðtækar ályktanir. Þetta er kannski bara eðlilegt í þeirri viðleitni að upplýsa málið. Fram kemur í bréfi Seðlabankans til forsætisráðherra í ágúst að starfsmaður bankans hafi verið í sambandi við starfsmann RÚV um mánaðatíma fyrir húsleitina en engar trúnaðarupplýsingar hafi verið sendar og ítrekar forsætisráðherra það í bréfi sínu til lögreglunnar. Seðlabanki segir í yfirlýsingu í dag að bankinn líti þetta mál mjög alvarlegum augum og innan bankans hafi allt verið gert til að upplýsa það. Í bréfi forsætisráðherra til lögreglu er annars vegar vísað í lögum Seðlabankans þar sem segir að starfsmenn hans séu bundnir þagnarskyldu allt er varðar hagsmuni viðskiptavina og annað sem þeir fá vitneskju í starfi og þagnarskyldan haldist þótt störfum sé hætt. Hins vegar er vísað í almenn hegningalög að segja opinber starfsmaður frá nokkuru sem hann kemst að í starfi en leynt á að fara, varði það alltaf ársfangelsi en 3 ára fangelsi hafi slíkt verið gert til að afla óréttmæts ávinnings. Sama refsinga er við þótt viðkomandi að við láti að störfum. Lögreglustjórn á höfuðborgarsvæðinu sagði málið ekki hafa borist en það verið sent í kærugreiningu þegar það gerist. Samkvæmt upplýsingum og forsætisráðuneytinu fór starfsmaður þess með bréfið og afhent í afgreiðslu lögreglunnar þann 12. september. Lögreglustjórn á Vestfjörðum sem rannsakar kæru Samherja á hendur Seðlabankanum sagðist í samtali við fréttastofu ætla að kalla eftir þessu bréfi sé það angi af sama máli. Stöð 2 greindi frá því að Samherji krefji Seðlabankanum bætur vegna málsins. Lögmaður Samherja staðfesti við fréttastofu að rúmlega 300 milljóna króna sé krafist og málið hafi verið þingfest í síðasta mánuði. 2 læknar til viðbót hafa sagt upp störfum á Reykjalundi. Alls hafa 7 læknar nú sagt upp störfum í kjölfar uppsagna forstjóra og framkvæmdastjóra lækninga í byrjun október. Reykjalundur vinnur nú að því að koma gögnum til Sjúkratrygginga Íslands og embættis landlæknis sem óskuði eftir upplýsingum hvort stofnunin geti haldið upp í starfsemi og efnt þjónustusamningsinn við ríkið. Herdís Gunnarsdóttir, settur forstjóri Reykjalundar, segir að uppsagnir lækna séu ekki farnar að skerða starfsemina. Hún hafi þó vissulega áhyggjur af stöðunni. Deila Starfsgreinasambandsins og sveitarfélaganna er aftur komin inn á borð ríkissáttasemjara. Framkvæmdastjóri sambandsins segir þráð félagsmanna farin að styttast. Kjaradeila Starfsgreinasambandsins og Sambands íslenskra sveitarfélaga hefur staðið yfir í 7 mánuði og lítið þokast. SGS vísaði deilunni til ríkissáttasemjara í lok maí vegna deilu lífeyrisauka sem var vísað til félagsdóms og bíður nú niðurstöðu Hæstaréttar. Þegar samkomulag náðist í byrjun september eingreiðslu, afturkölluðu samninganefndirnar vísun kjaradeilunar til ríkissáttasemjara. Stefnt var að því að ljúka samningum síðustu helgi. Í dag vísaði samninganefnd sveitarfélaganna deilunni aftur í karphúsið vegna ályktunar Starfsgreinasambandsins í tilefni kvennafrídagsins. Þar sagði að ófaglærðum konum væri sýnd lítilsvirðing í viðræðunum. Sveitarfélögin telja þetta ósannindi og trúnaðarbrest. Þau telja útilokað að frekari árangur náist í viðræðunum án verkstjórnar ríkissáttasemjara. Framkvæmdastjóri Starfsgreinasambandsins segir að ályktunin standi. Já, við erum bara afar hissa. Við töldum okkur vera skipulegja hér samninganefndarfundi í vikunni. Svo kom þetta, fengum við afrita þessu bréfi. Þau hefðu ekki kjarkaði til þess að segja okkur þetta á fundi eða hafa samband við okkur forystumenn heldur
vísa þessu með þessum einlega hætti og ég held að þau séu með þessu útspili sínu að stefna þessari deilu mjög alvarlegan hnút sem þá alfarið á þeirra ábyrgð. Formaður samninganefndar sveitafélaganna hafnar viðtali. Hátt í 8000 félagar í starfsgreinasambandinu starfa hjá sveitarfélögum víða land. Konur eru meiri hluti þeirra að sögn sambandsins. Það fara að styttast mjög þráðurinn í mínu fólki land allt og þessari framkomu sem samninganefndin sýnir og ég held að sveitastjórnarmenn kjörnir land allt ættu nú kannski að skipta sér meira af þessu. Við erum ekki farin að skipuleggja verkfallsaðgerðir en mér sýnist einhvern veginn að samninganefnd sveitarfélaganna vilja að við förum að huga að því. Yfirstandandi kjörtímabil er nú hálfnað og tæp 2 ár frá því Vinstri græn, Sjálfstæðisflokkur og Framsókn mynduðu ríkisstjórn undir forystu Katrínar Jakobsdóttur. Milla Ósk Magnúsdóttir, fréttamaður, er við Alþingi. Já, ríkisstjórn Katrínar átti svona stöðulega pólitískri sátt og stöðuleika, enda eru flokkarnir á hægri og vinstri vængjum og svo í miðjunni. Það var engar segir ýmislegt gengið á, það voru umdeild hátíðahöld á Þingvöllum og erlendir þjóðarleiðtogar komu hingað í heimsókn. Við skulum líta aðeins á stærstu málin á þessu kjörtímabili. Tvö ár eru síðan landsmenn gengu til kosninga. Vinstri græn Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn mynduðu ríkisstjórn og kynntu stjórnarsáttmálann. Fljótlega varð ljóst að skipun landsréttardómara drægi dilk á eftir sér. Landsréttarmálið endaði með því að Mannréttindadómstóll Evrópu komst að því að dómarar hefði ekki verið skipaðir lögum samkvæmt og Sigríður Andersen sagði af sér sem dómsmálaráðherra í mars. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir tók við keflinu tímabundið og í haust tók Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir svo við embættinu. Kjaraviðræður hafa einnig verið áberandi á kjörtímabilinu og var aðkoma stjórnvalda mikil. 80 milljarða lífskjarasamningur var kynntur. Og þú ert tilbúinn, enda vorum við að æfa þetta. Já, þetta er algjörlega óæft, þannig að ef við hefnast vel þá þetta er best að gera það hannig. Í samningnum er meðal annars kveðið á lengra fæðingarorlof, lægri tekjuskatt, auðveldari íbúðakaup og skref til afnáms verðtryggingar til stuðnings kjarasamningum. Þingmenn hafa einnig deilt sína á milli. Þingið leka á reiðiskjálfi þegar upptökum af þingmönnum á Klausturbar var lekið til fjölmiðla. Harðar deilur voru á þingi vegna frumvarps heilbrigðisráðherra þungunarrof. Það er markmiðið að þetta verði gert og það hefur þessi salur sannarlega sýnt með frábærum húrrarópum og gleði hljóðum þegar við ætlum að taka hér ákvörðun það að 22 vikna gamalt ófullburða barn verði drepið í móðurkviði og ég mun alltaf segja nei. Forseti biður háttvirta þingmenn að gæta orða sinn og hafa ró í salnum. Frumvarpið sem var talið mikilvægt fyrir kvenfrelsi var að lokum samþykkt við fögnuð þingmanna og á þingpöllum. Þrír greiða ekki atkvæði og verður málið sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Það lá fyrir að þriðji orkupakkin yrði erfiður biti fyrir þingið. Met var slegið á vorþingi þar sem rætt var málið í 138 klukkustundir í málþófi miðflokksmanna. Eftir sérstakt samkomulag við miðflokkin kom Alþingi saman til sumarþings 28. ágúst og var orkupakkin samþykktur í byrjun september. Stóru málin geta líka tekið á taugarnar. Forsætisráðherra mælti fyrir frumvarpi heimild til að greiða bætur vegna sýknudóms í Guðmundar- og Geirfinnsmálinu. Afstaða ríkislögmanns í bótamálunum vakti mikla reiði. Hér ekki verið að biðja þingmenn háttvirta að taka þátt í efnislegri umræðu inntak máls eða fara hér í einhver yfirboð og fjárhæð. Það ekki ætlunin með þessu frumvarpi. Og mér þykir það leitt ef háttvirtir þingmenn gera mér það upp hér. Já, hjá mér Ólafur Þórn Harðarsson, prófessor í stjórnmálafræði. Ólafur, þessi frétt geta verið 20 mínútur, það eru inn fjölmörgum mál, menntamálin, landbúnaðurinn, MeToo-mál, þingmanna. Hvað er það sem að þér fannst standa upp úr? Já, þetta er náttúrulega söguleg ríkisstjórn sem spannar allt pólitíska litrófið og með konu sem forsætisráðherra úr vinstri sósíalistaflokki og ýmsir heldu að það eru erfitt að halda henni saman en mér sýnist að það hefur gengið mjög vel. Hún hefur ekki lent í neinum stórfelldum vandræðum. Það sem stendur kannski upp úr eru kjarasamningarnir. Sumir töldu að þeir eru mjög erfiðir og jafnvel banabiti stjórnarinnar en hún komst mjög farsællega frá því.
Hvernig svona sérðu fyrir þér næstu 2 ár? Ja, það veit maður að vísu aldrei, en ég sé engin að vísu aðeins að hægja á hagvextinum. Þá getur hún eitt minni peningum væntanlega og það getur valdið ákveðurum vandræðum. En ég sé ekkert á sjóndeglega hringingum núna sem bendir til annars heldur en að hún bara klári kjörtímabilið. Takk fyrir þetta, Ólafur. Það nú mikið annað sem að breytast heldur en bara, bara stjórnmálin. Það eru líka fylgi flokka. Nú, eftir kosningar var það þannig að stjórnmálaflokkurinn og Vinstri græn voru stærst á samt samfylkingunni, en Framsóknarflokkurinn og miðflokkurinn voru jafnstórir en stærri en Píratar. Nú, í nýjum þjóðapúlsi Gallups má sjá að sjálfstæðarflokkurinn stærstur á samt samfylkingunni. Vinstri grænir hafa tapað fylgi og miðflokkurinn bætir við sig. Við skulum kíkja þess á nýjan þjóðapúls. Á þessum tveimur árum hafa allir stjórnarflokkarnir tapað fylgi. Tæplega 23% þeirra sem taka afstöðu segjast myndu kjósa sjálfstæðsflokkinn færu kosningar fram í dag. Rúmlega 17% kysu samfylkinguna og rösklega 13% vinstri græn. Tæplega 12% kysu miðflokkinn og ríflega 10% viðreist. 9% þeirra sem taka afstöðu segjast myndu kjósa Pírata, liðlega 8% framsóknarflokkinn, nær 5% flokk fólksins og tæplega 3% sósialistaflokk Íslands. Nær 12% segjast myndu skila auðu eða ekki kjósa og 10% taka ekki afstöðu eða neita gefa hana upp. Tæplega 51% þeirra sem taka afstöðu segjast styðja ríkisstjórnina en stuðningurinn mældist rúmlega 74% stuttu eftir kosningar. Nánar má lesa þjóðarpúlsinn á ruv.is. Og Einar, þú ætlar að halda áfram á þessum nótum í Kastljósinu? Já, nú tekur pólitíkin við. Við fáum til okkar Þórhildur Sunnu Ævarsdóttur, Pírata og Bjarkveigu Olsen frá Vinstri grænum til þess að fara aðeins yfir sviðið. Ræða það, hvað hefur ríkisstjórnin afrekað og hvað ekki? Og hvers vegna tollir þetta saman hjá þessum ólíku flokkum, Framsókn, Sjálfstæðisflokki og Vinstri grænum og hvers vegna hefur stjórnarandstaðan ekki náð að velja þeim almennilega undir ökum það sem að vera kjörtímabilsins? Fylgjumst með því á eftir. 180.000 manns hafa þurft að flýja heimili sín vegna skógareldana í Kaliforníu sem náðu til Los Angeles í nótt. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir í öllu ríkinu vegna eldana. Eldurinn í Los Angeles kom upp vestan við hraðbraut 405 nærri Getty-miðstöðinni sem hýsir meðal annars listasafn og ein þekktasta bygging Los Angeles. Sú bygging þó ekki talin í hættu. Íbúum yfir 3.300 heimila var gert að yfirgefa heimili sín. Staðfest hefur verið að nokkur hús hafi brunnið. Eldar brenna víðar norðurhluta Kaliforníu en þeir erfiðustu eru Kincaid-eldarnir skammt norðan San Francisco. Talið að þeir ná yfir 140 ferkilometra svæði sem svipað og allt byggt ból á höfuborgarsvæðinu. Neyðarástandi var lýst yfir í ríkinu í gær og sagði ríkisstjóri Kaliforníu að vonast hefði verið til að fé sem sett var í meiri varnir gegn slíkum eldum í fyrra dygði til. But what is inevitable this time of year is what we're experiencing this time of year, winds. The Diablo winds in the northern part of the state, the Santa Ana winds in the southern part of the state combined with low humidity create these conditions and spark this kind of anxiety. Þessir vindar hafa gert þeim yfir 3000 slökkviliðsmönnum sem berjast við þessa elda erfitt fyrir. En vindarnir beina eldinum í vesturátt. Alls talið að 180.000 manns hafi þurft að flýja heimili sín vegna eldana á þessu svæði. Óvíst hvenær þeir geta snúið aftur heim, þar sem ljóst þykir að það taki minnst nokkra daga að ráða niðurlögum eldsins. Íslenska kokkalandsliðið æfir nú af krafti fyrir ólympíuleikana í matreiðslu sem haldnir verða í Þýskalandi á næsta ári. Hólfríðudagný Friðjónsdóttir, fréttamaður, í æfingabúðum landsliðsins við Stórhöfða. Það sem bullar og síður í pottanum eða hvað? Mikið rétt, þau eru að æfa sig að elda þriggjaréttamáltíð fyrir 100 manns. Hjá mér þjálfari liðsins, Sigurjón. Já, hvernig fer svona keppni fram? Herru, nú erum við að, þetta er keppni í tveim liðum. Nú erum við að undirbúa heitamatinn sem þriggjarétta fyrir 110 manns. Og svo erum við með kaltborð sem við eldum fyrir 12 manns og við erum bara á fullu æfingum núna fyrir það. En þetta er allt saman hernaða leyndamál sem fer hér fram, ekki satt? Hvað segirðu? Þetta er allt saman hernaða leyndamál sem fer hér fram. Það semst, fyrsta des, þá sendum við myndir af heitamatnum og þannig að við megum ekki, það má ekki taka myndir núna og senda á fjölmiðla eða bara á sína eigin síður. Þannig að við erum að bíða þá til fyrsta des, þá getum við semst kynnt matinn okkar. En hvaða hráefni eru þið að nota?
Núna erum við að nota bleikju og lamb og svo erum við með sýran rjóma og bláber. Það er svona sem að má eiginlega gefa upp, sko. Þannig að þetta er svona... Takk fyrir þetta, Sigrún. Þrátt fyrir að við megum ekki segja frá réttunum, þá geti ég fullyrt að þeir eru mjög girnilegir. Takk fyrir þetta, Hólmfríður Dagný, við trúum þér alveg. Og þá verðinu, það verður suðvestlæg átt á landinu, víða 8 til 13 metrar á sekundu norðvestan til, en hægari vindur sunnan og austanlands, skýjað og dálítil súld eða rigning vestanlands sem þurft að kalla á austanverðu landinu. Hiti á bylnu 1 til 8 stig, Sigurður Jónsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir veðrið strax að loknum íþróttum. Og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem hefur umsjón með íþróttafréttum kvöldsins, við skulum sjá það helsta sem þar verður á eftir. Tiger Woods skráði sig enn einu sinni á spjöld sögunar þegar hann vann Soso mótið í golfi í Japan. Hann jafnaði þar með metið yfir flesta sigra á PGA mótaröðinni frá upphafi. Elín Edda Sigurðardóttir stórbætti sinn besta tíma í maraþoni í Frankfurt í gær. Og breski ökuþórinn Lewis Hamilton þokast nær 7. heimsmeistaratitlinum í Formule 1. Þetta var fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá rifjum við upp það helsta úr þessum fréttatíma. Bretland gengur ekki úr Evrópusambandinu á fimmtudag. Þetta var endanlega ljóst í dag þegar Boris Johnson forsætisráðherra Bretland samþykkti tillögu ESB allt að 3 mánaða frestun. Samherji krefst rúmlega 300 milljóna í bætur frá Seðlabankanum vegna húsleitar bankans. Lektor í lögum segir sjaldgæft að ráðherra vísi málum áfram til lögreglu eins og forsætisráðherra hefur gert í þessu máli. Stuðningur við ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur mælist rúmlega 50% samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Kjörtímabilið nú hálfnað. Framkvæmdastjóri Starfsgreinasambandsins segir að kjaradeilan við sveitarfélögin sé komin í alvarlegan hnút. Sveitarfélögin vísuðu deilunni aftur til ríkissáttasemjara í dag. Skógareldarnir í Kaliforníu hafa nú náð til Los Angeles, ekkert látir á eldum norðan San Francisco og hafa hátt í 200.000 manns þurft að flýja heimili sín. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru við í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ru.is. En við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Dýradans eru heimildaþættir þar sem dýralífsfræðingur skoðar hvernig dýr nota hreyfingar sem líkjast dansi til að lifa af og laða að sé maka. Fyrri þáttur. Hernám norsk spennuþáttaröð. Rússar hafa hernum í Noreg og norski forsætisráðurann í útlegð í Svíþjóð. Síðasti tangóin okkar heimildamynd frægustu tangódansara Argentínu. Þau segja frá ferlinum og stormasömu sambandi sínu.